Nyoe beuna saboh prinsip bak droe bahwa kaya akhirat nyan nyang paleng peunteng. Laba akhirat nyan nyang paleng, nyang laba dan kaya nyan pat tamita hinoe donya. Ha. Nyan beuyakin teuh nyan. Beutamong lam ujong ôk, lam ujong kèe teuh. Ha. Bahwa tanyoe butuh kaya akhirat. Gasien donya nyoe bèk jeuet keu masalah. Kaya donya nyoe bèk jeuet keu seunang raya that jih. Ha, nyang peunteng beuruntung di akhirat. Meunyoe nyan tanyoe na prinsip, maka geutanyoe akan talakukan kebaikan-kebaikan terhadap manusia laén. Karena bak talakukan kebaikan-kebaikan terhadap manusia nyang laén, hinanlah geutanyoe akan beuruntung. Apabila talakukan nyan karena Allah. Nyan memang prinsip tanyoe ureueng meuiman nyan. Meunyoe hana meunan, berarti hana meuiman. Nyan takui droe teuh meuiman bahwa tanyoe peureulèe beukaya. Kaya pat? Di akhirat. Di donya nyoe, ha, leubeh gèt bèk kaya. Hai beukaya akhirat tapi. Ha, man meunyoe kaya donya nyoe, alah jeuet cit. Tapi nyan tanyoe leubeh bahaya. Kadang leubeh gèt gasien nyoe. Makin kaya, makin brôk akai teuh. Makin tuwoe teuga keu akhirat. Di watèe kaya kan dapet trok model tapi kan. Deuh model nyoe, deuh model jih. Teuta mutang, pitem putang. Ha, leumbot atra nyan dah teumikir keudroe teuh. Hana dapet geubong sabah tuwoe teuh. Geutarikat tuwoe teuh. Ha, watèe ka susah, nyan. Boh-boh meusabat nyang ka mabè tu teucok lom. Mereka ka mabè, bila Adam tatuhôi piléh kan. Ka dak seutôt ilom. Ha, nyan boh meusabat keu alhamdulillah ka geutueng pulo. Mereka ada beupeureumeuet piléh, maka ka susah geuh. Memang geutanyoe deungon na harta nikmat udép. Na lah keuseunangan-keuseunangan nyang jirumpok lé ureueng na harta nyang hana bak ureueng hana harta. Na laba-laba hinan. Keuntungan-keuntungan hinan memang nyoe, teutapi nyan akan beurlalu deungon abéh umu. Ha, beugitu abéh umu, hana lé geutanyoe. Ha? Ha. Nyang éh-éh umu sagai. Abéh umu, abéh jih-jih ju. Ha. Óh lheueh nyan peue tinggai, apabila bak tacapai harta nyan, bak tarumpok harta nyan deungon beumacam dosa, dosa nyoe tinggai. Harta ka tinggai donya, dosa puwoe di akhirat. Ya? Nyang hina nyang sakét that. Tanikmati harta nyan han jeuet lé. Tinggai dosa-dosa nyang jeuet keu seubab beugi teusiksa teumulai dalam kubu. Mana rugoe? Ha, keu mangat ubé boh lupieng, sakét ubé peudét rieng. Ha, jadi teutipu ngon hal nyan, ngon keuseunangan-keuseunangan keucil, keuseunangan-keuseunangan seumeuntara. Nyang meunan lah, bak tamita keuseunangan dunia nyang seudikit, korban keuseunangan akhirat dan meudapat siksaan akhirat. Peunderitaan idéh treb kan? Wal khairu kulluhu fi salamatid din. Dan kebaikan semuanya pada selamat agama. Segala kebaikan, yang namanya kebaikan, hanya na bak seulamat agama. Meunyoe agama hana seulamat, nyan hana aju kon mandum. Ha. Meunyoe rusak agama, nyan ujong jih pasti kon mandum-mandum. Cit kalon. Ya? Ha. Tanyoe hinoe gara-gara tamita raseuki reuloh agama teuh. Gara-gara tamita keubutuhan udeb reuloh agama teuh. Ujong jih rugoe. Ha, hana sapeue pih hasé hinoe teuh. Donya rugoe, akhirat rugoe. Geutanyoe mita-mita raseuki. Keupeue tamita raseuki? Hai mangat na peue tapajoh. Ka nyan? Ha, keupeue tapajoh? Mangat teuga. Keupeue teuga? Mangat ék tamita raseuki. Ya, keupeue mita raseuki? Mangat na peue tapajoh. Keupeue tapajoh? Mangat teuga. Keupeue teuga? Mangat mita raseuki lom. Di puta-puta bak thot, eh? Pajoh mangat teuga, teuga mangat pajoh lom. Mangat mita untuk tapajoh. Man nyang keuhinan puta-puta? Hah? Le tanyoe meunan. Ha. Sehingga dudoe nyan keuh, dudoe tadi nyang pakeuh hana neujak seumayang, sibuk mita raseuki. Ya, bukan mak geuibadat keu bahai gara-gara nyan hana geuibadat. Ya. Pakeuh hana jak beuet sibuk jak u blang. Pakeuh hana jak beuet sibuk jak meukat. Keupeue neumeukat? Lôn neuibadat. Ye. Meupakeuh hana jak beuet. Hai sibuk lôn meukat. Keupeue neumeukat? Lôn neuibadat. Pakeuh hana seumayang, sibuk lôn meukat. Pakeuh hana neumeukat mangat ék lôn ibadat. Watée tatanyong pakon hana geupeubuet ibadat, sabe geupeugah sibuk dengan sesuatu yang berkaitan dengan mita raseuki, ka nyan? Ék beutôi di saat geupeugah lôn mita raseuki untuk peubuet ibadat? Padahai kon lôn mita raseuki untuk lôn tinggai peubuet ibadat. Ya, ka beutôi, nyan, nyan cap beutôi, ya, bah. Ya, beuna, eh? Bék sulet-sulet. Hai kon geutam mita raseuki. Nyang keuhinan bék mita raseuki nyan beujeuet keu ibadat. Nyoe keuh nyang teungoh tameurunoe akibat memang untuk mita raseuki beujeuet keu ibadat. Beu-ék tapeubuet ibadat. Óh lheueh nyan mita raseuki nyan beutôi-beutôi beujeuet keu ibadat, nyan keuh peureulée iéleumé. Ha, nyoe teungoh tabeuet tanyoe, tamita iéleumé, nyan nyan laju beujeuet keu ibadat. Bék tapreh trok u seumeujid dari dan ibadat.